Hola amigos, bienvenidos al canal Ríos. Hoy tengo dos slimes, los voy a mezclar a ver qué slime se hace. Este es un rosita con brillitos, muy bonito. Yo lo hice, me que compré el botecito. Miren amigos, está muy sticky y está muy bonito, pero lo voy a mezclar. El otro es que ya lo hice también para que me compré el bol. Este bol ya lo tenía, pero de otro slime parecido a pero no, el era blanco. Yo lo hice como con brillitos doraditos y azules y negros. No son negros, son... Y pues vamos a mezclarlos. Aquí ya puse yo y aquí está ya lo puse aquí. Ahora va el rosita. El rosita está muy sticky. Vamos a ver qué le pasa. No, yo no quiero mezclarlo, no. Era de grande. Sí lo voy a mezclar como quiera. Uy, cala, se ve como... No sé cómo, pero faltan los brillitos. Amigos, no lo quiero mezclar, miren, ya se mezcló todo, pero ahorita viene qué color sea. Ahorita les digo, creo que se va a hacer como un amarillo. Sí, creo, o se va a poner el color del slime que tiene de los brillitos. Rosa, sino como el amarillito, doradito, algo así. Yo creo que sí se va a hacer ese. Naranja. O se va a hacer transparente, yo creo, porque este es transparente, rosita. No sé. ¿Y de qué color se hizo? No sé tanto en la cámara, pero se hizo como una naranjita, muy bonito. Sí, muy bonito, amigos. Here, what the fuck with you? ¿Tú no lo hiciste? Ah, tú lo compraste. No es cierto. Lo compraste. Está loco. Aunque porque ahí no le comas nada. Pero la verdad yo sí lo hice. Tú no lo hiciste. Lo compraste. Estás así por ardido.